Ҫамрӑксем пушӑ вӑхӑта тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ташлама юратаҫҫӗ пулсан, теприсене сӑнав ӗҫӗсем илӗртеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Морозов вара каннӑ хушӑра йывӑҫран кӗвӗ сӑпрайӗ ӑсталать. Алексей пуртӑпа ҫурмалла ҫурнӑ йывӑҫпа питӗ маҫтӑр ӗҫлет. Хырӑн шалти пайӗнче те хӑвӑл тумалла. Каччӑ аллинче каскӑч ҫӑмӑллӑн вылять. Тарӑнрах та тарӑнрах хырать йывӑҫа вӑл. Кун хыҫҫӑн пайсене шкуркӑпа якатать. Ара, йывӑҫ мӗн чухлӗ ҫинҫерех юлать, кӗвӗ инструменчӗн сасси янравлӑрах пулать иккен. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлет те яш. Икӗ пая пӗрлештерме ҫилӗм сӗрнӗ хыҫҫӑн тата та тачӑрах сыпӑнтӑр тесе хулӑм ҫиппе йӑваламалла. Сахалтан та ҫур кун ҫапла тӑратсан ҫиппе салтма юрать. Вӑт ҫапла хатӗрленет те шӑпӑр, сӑрнай, шӑхлич евӗрлӗ ҫинҫе саслӑ вӗрсе каламалли йывӑҫ инструмент. Алексей пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ йывӑҫран тунӑ вӗрсе каламалли кӗвӗ хатӗрӗсемпе интересленет. Я на даче услышал. Пӗррехинче дачӑра флейтӑпа калакан илемлӗ кӗвӗ илтрӗм. Киле ҫитсен манӑн чунна тыткӑнлакан кӗвӗ Ирланди инструменчӗпе вистӑпа каланине пӗлтӗм. Вара эпӗ Владивостокран Вистер Кларк ҫырӑнса илтӗм. Эрнерен ҫак кӗвӗ инструменчӗпе калама хӑнӑхрӑм. Ҫакна килте те тума пулать-ҫке тесе интернет уҫлӑхне кирлӗ информаци пухрӑм. Ҫак тапхӑрта нумай инструмент хатӗрленӗ каччӑ. Нумайӑшне юлташӗсене ҫуралнӑ кунпа парнеленӗ. Ҫамрӑк ытларах хурӑнпа, вӗренепе ӗҫлет. Вӗсем ҫирӗп йывӑҫ шутне кӗреҫҫӗ иккен. Хыра вара ҫемҫе пулнипе сайра тытать. Пӗр канмасӑр ӗҫлесен ултӑ сехетре пӗчӗк инструмент хатӗрлесе ҫитерме пулать. Пысӑк флейта тӑвас тесен пӗр кун тар тӑкмалла. Паллах, хатӗр кашни шӑпӑрпа е шӑхличпе илемлӗ кӗвӗсем калать. Если играешь на флейте индейцев. Индейцсен флейтине алла тытса кӗвӗ калама пуҫласан хама ҫав саманана, индейцсен харпӑрлӑхӗнчи вӑрмана, унта ҫеҫ мар, вӗсен чӗрине те лекнӗн туятӑп. Шӑпӑра Ирландипе кельт кӗвӗ инструменчӗне илес пулсан вара хама ту тӑрне хӑпарнӑ пек куратӑп, вӗсен йӑла-йӗрки тыткӑнлать мана. Хӑйӗн чи лайӑх ӗҫне кӑтартма ыйтсан Алексей пӗр иккӗленмесӗрех пур кӗвӗ инструментне те чунне парса хатӗрленине каларӗ. Апла пулин те пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче хатӗрленӗ шӑпӑра алла ытларах тытнине, ӑна никама та паманнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.